Y nos t'ey, si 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 nos t'ey, nos t'ey bek, nos t'ey bek, un saludo un saludo, un bon dia un bon dia, tante mi ta besa wak bo mesa pa mi wak ta ken ta den sintonia aki hunto cu nos, laga mi wak cu mi ta mir'é. Ami wak, ami wak, ami wak. No, tanten ku nos no ta mira. Bo ta mir'é? No, Sheila no ta mirando, mi tampoko no ta mirando. Nos hende na, laga mi wak, shete minuut geleden. Ok, mi ta kere mi ta mirando esaki. Sí, ok, aha, nos t'ei. Felis dia, felis dia un biaha mas. Danki p'e sintonia riba plataforma di Extra na tur e loversnan di Simplemente Antonieta. Pa mi naturalmente ta un honor di por ta hunto ku bosnan i tambe manera bo a splika kaba bendishon. Tur kos ta depende di nos bida e bendishon di Dios. Ora bo ta bo ta saka lokual ku bo tin keme naturalmente ku bo ta un hende ku bo ta sirbi Dios bo ta saka amor, bo ta saka bendishon, bo ta saka gloria, bo ta saka kos bon so. I visa versa, ora bo ta wende ku bo ta sirbi e otro partido, ke men e partido ku mi ta referí ku sea bo ta sirbi Dios òf bo ta sirbi Belzebú, for di bo boka ta sali lokual ku bo ta hese ka dje, maldishon, negativismo, bullying otro, gaya riba otro. Ke men di sòru pa den bida bo ta sirbi Dios, sòru pa den bida bo ta kana riba e kamindanan firme, pasobra no lubidá Bida ta meskos ku ora bo ta den un restaurant. Ora bo kabi kome, bo no por bai sin paga. Anto asina karba tambe ta. Tardi o trempan bo tin ku paga lokual ku bo mes a kosechá. Un ta mi ta bisa esei ta simplemente ta naturalesa ta manifestá riba kada hende Tur lokual ku nan a hasi den nan bida. Ke men sòru naturalmente pa bo ta un di esnan ku a hasi kos bon so, pa bo risibí kos bon so. Ey, ayera no, promé ku nos bai, awe nos tin Krisma, pero promé ku nos bai dia Krisma, m'a lanta awe minta, mi ta mira, mi ta ki masha hopi yamada, masha hopi yamada, masha hopi whatsapp, Facebook ta bisa mi, Un a menshoná bo nòmber, un a menshoná bo nòmber. Mi di, Bon, ta kiko a pasa ku Antonieta atrobe? Awèl, e ora mente m'a grita ari, ora ku mi sa ta kiko a. Ey, m'a komprondé, m'a tene Amos su tumba no, ey no, e letranan, mi ta kere mihó letra den momentunan aki ta di Amos, pero Amos, nan a kose bo paña robes. Sí, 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 nan a kose Amos su paña robes. Bo sa dikon, Chino? Nan a kosele nèt di robes pa drechi. Òf el a bistié robes pa drechi. Òf el a bisti, bèrdat. El a bistié robes pa drechi. Awèl, Crisma ene nan a keda menshoná un Antonieta ta, un Antonieta ta, pasobra nan a a kose Amos su paña. Bo sa mi ta kere nan di tribu. Pasobra nan di tribu si ta bisti asina. Pasobra mi ta kere ke no ta tin nada bisti bo. Mi ta kere mas bien un dental di hende homber. I ta normal. Pasobra bo ta yaña bo ke dental, anto pa dilanti tin e e cup pa pa wanta e pakete. Dus esei ta normal. Ey wak pa mi e mic di mi ta sende of e ta abri? Pan pasa mi manera pasa mi aya banda. Awor ke ami ta papia ke Wendy e pakete. Awor ke mi por papia di pakete. Pero no, su tumba a da ey. Bo sa mende ta tipo di tumba nan asina ki ta pone bo gana di drenta carnaval ora bo ta den duda bay of no bay. E tumba nan ki ta pone bo so bo ta mira bo caba ta ey no master. Ey saludo pa tur enenan hasta mi coleganan di Tere Curaçao Tonita ba bo herimentu ba wak amos ay no ta kiko esaki ta bo sa ta forsa mi bay ultimo anochi Pa mi bai yama Amos e pabien ora e sali rei tumba. Mi sa bo ta kere ku e ta bisti e mesun paña dja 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 berde? Showman pero ok pero pe no bin kune muchu será tampoko dja dja bierne. Mi tin ku bel e bisele, mi ta bis'é, bo sa ke tin ku hasi bòlte. E loke ke tin ku ku e kòm hal'é di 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 E e paso wak e bisi e dental, paso Chris bo wak si e bisi e dental, mene ta el a bisa anto bo ta ku e saya bo ta hal'é hasi ògekeré loke ku ta patras ta bin dilanti anto e ta keda nèt. Bo sa ta keda mene un telon den banda di kurtina anto meimei e representante. Ey hopi leuk ey no exito na tur participante bo mesa amos ta keda den historia pasobra e kos ya mas no ta lubide di wak e wak anto anto ayera pa colmo Facebook tabata kòrda wak wak ku tur e t-shirtnan ku nos tabata tin ke men di bo mesa. E e vestuario ku Amos a bin kuné ayera a pone tur rende kòrda riba wak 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 ata! Ai no, inkreibel! Ei nos ta bai un korte komersial nos bin bèk nos ta bai tin bin ku señora Crispa Henriquez pasobra ora mi a menshoná ayera ku Crispa ta bai bin Ey telefono a cuminsa yama, Antonieta, punta Cris pa tal, punta Cris pa kiko, mende cos. Casi mi a cuminsa cu e telefon, el señor Realia bon dia, el señor señor Real bon nochi. Yama nan ta yama mi, Tonita punta Cris pa esaki, punta Cris pa esaki, pero nos ta bay pensa cu ta haci programa posibel, nos bin bek. Señora Cris Perrique cu nos den simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inte. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104. I bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. I nos t'ei, i nos t'ei atrobe. Mirella Scherpton, danki. Millicent Benito, Ella Cuarton, Sulaika Modesta, Marie Lanchuir, nos tin Solai, ay m'a bisa caba po, m'a bisa caba. Nora Justin, danki pa boso sintonia. GMG Axet, tambe e e, danki, danki. Queen Barbie Obispo. Nos tin Monica Langeveld, Nat Holland, hallo hallo, groetjes daar, groetjes voor jou ook. Dus insgelijk. Danki naturalmente pa tur bosan tur su sintonia awe. Crisma, tur e dianan aki, anto ayera ora mi a bisa nan ku Crisma ta bai tei den programa, kiko bo sa mi sa mi? An, Crisma ta bai tei den programa, Crisma e nan a kuminsá puntra Crisma over di sunchimentu di morto, puntra Crisma over dikon hopi bia nan a paga pa nan ta na ta pa nan ta na seka pa wòrdu dera seka Crisma, pero tòg di un òf otro manera nan ta Otro ta rekomendá nan e momento nan a bin tuma morto kaba pa bisa nan ku ta seka nan no mester ta asina ku nan ta bin tuma e morto bèk seka Crisma kaminda eigenlijk e hende su deseo tabata ta pa dera seka Crisma. Kebé nan ta puntra yen kos dikon nan tin ku paga tambe pa Ora un un defu un hende muri, bo ta bai serka hendenan pa bo tuma informashon kiko si, kiko no, kiko bo tin ku hasi. Nan ta kobra nan pa e rato di informashon, e intake ei. Bo sa, hopi bia ami no ke papia kosnan aki ni rosponde nan, pero ya komo bo bo mes ta mira ku Nan ta puntra, hendenan ta si. puntra, nan ta bai dera morto, despues nan ta bin ke resibu serka mi, anto mi ta bisa, Dikon ora bo ta ta bezig bo mes no ta paga tinu riba e kosnan ei? Ta pasa lo siguiente, tin algun seter na Kòrsou ku tempu ku hendenan a kuminsá paga nan seter, un ta tin asuntu di unda ta bai ni laga e bai, kada ken ta bai e seter ke kier, meskos ku e seguro ku tin. E hendenan tabata bai tabata paga nan seguro. Awor aki ta yama nan of ta bishita nan anto ta laga nan vooral ku ta hende grandi ta laga nan firma unda nan tin ku bai kaminda ku ora nan a kumpra e seguro ku nan tabata paga ta kaminda mi ta ta bon mi ta bai. Awor aki ta obliga bo di bai e seternan tambe Ku ta foi tempu mi wela, tempu nan e ta dies plaka, ta ta paga fin luna. El a bira giotin, el a bira tres giotin, el a bira sinku florin, el a bira shete sinkuenta, te ku awor ta dies florin i diesdos sinkuenta. Pero awor aki hendenan ta nan obligá pasobra sea ta tehuisnan ta manda òf ta E e e e seter e kami hendenan ka kumpra seter ta laga hendenan firma, hendenan ta hende grandi ta bishita nan òf nan ta manda yama bo, bo ta bai, ta laga bo firma ku bo tin ku dera serka nan kaminda no ta obligashon. Kada ken tin ku bai kaminda nan e ta bon. Awor ki mi a bira hasta ta skibi kartas esnan ku ta ku ta paga serka mi, mi ta skibi karta manda pa tehuis Sinembargo, ora morto kai, tehuis ta tuma atribilidat di mand'é otro kaminda. Anto e ora ei ami mester bai paga ocho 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 shen mil i piku pa mi haña e morto bèk pasobra a yama otro kaminda. Anto mi ta haña ku e wega aki tin ku stòp pasobra ta abusamentu di hende. Anto Ora ku bo bai tuma un morto, kòrda bon, ki ora bo ta baña un morto? Bo ta baña un morto ora ta dera mañan ku Dios ke, awe bo tin ku baña e morto. Dikon bo tin ku bañ'é awe? Pasobra si bo mand'é dos, tres dia despues ku bo a bañ'é, anto kaba nan no ta baña nada, ta mentira, E morto ta haña lijkengeur, shonnan, holó di otro mortonan ku ta den vriezer. Bo ta baña un morto awe mèrdia pa bo lanta sak'é mañan meinta. Si no, e ta haña lijkengeur. Ta gaña ku a baña morto, kaba no a baña morto. Ki ora nos ta baña un morto? Ami ta baña un morto na momento ku mi haña un morto ku ta shushi di E ta ole stinki di orina of di un hende a bai af, el a chisha su paña, e oló, of un hende a saca, el a bai riba su curpa, e ta haña holó, e ora ei bo ta mak nan schoon, pasobra bo por kohe un morto asina ei hinka den vriezer, seka morto di otro hende. Pero awor bo ta cobra 350 florin shonan. 350 gulden skibí ku bo a baña un morto. Anto e morto ta bolbe bai vriezer pa keda kuater sinku dia pasobra nan no tin sèn pa dera, pasobra e konan ta muchu karu. Awor e hende ku ta sinta papia, e hende ku kaminda bo bai, ora bo bai un kaminda si bo no sinta papia ku un hende, bo no sa Kiko kiko ke? ta kiko ta kiko. Bo tin ku splika un hende ki ta kuminié òf kon ta mas mihó, depende Kuantu plaka e tin pa dera? Awor pa un gesprek sin ta dera serka bo, un hende ta bisa bo, M'a bini pasobra bosnan a tuma un morto, nos no a yama bosnan, pero ya, bosnan a bin. Ken a yama bosnan? Cristo sa. Awor bo ta kobra hende 250 florin pa un gesprek. Mi Señor i mi Dios, ora bo bisa nan, pero dikon boso no ta bini serka nos? Bai bèk serka hende ka kobra bosnan e plaki. Awor nan ta bini, ora nan kaba e dera otro kaminda, nan ta bini serka bo, ke resibu, bin mustra bo ku nan un un jug di awa e lamunchi ta 250 florin. Señor i mi Dios, kon bo por paga 250 florin pa un jug di awa e lamunchi? Ta un kos ku ta imposibel. Anto un un kòpi di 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 kòfi ta kuater min sa kuantu. Señoresnan, bosnan tin mi kansá pa yama mi pa trese kada be papel pa bin puntra mi pa laga e puntra mi. Ora bo ta sinti ku bo tin ku bai ora ku bo no tin morto. Bo tin ku bai pa tene un gesprek ora bo no tin morto. Laga nan duna bo tur kos riba papel pa ora bo tin morto, bo no tin ku bai paga 250 elu pa gesprek. Pasobra bo ta yega bisa nan kiko bo ke. Awor Bo ta keda manera kos ku bo bo ta trata un hende bon, pero bo ta kansa bo tambe di ku kada be ta bin puntra bo, kada be ta yama bo, kada be bo sa kon, anto mi no por yuda, mi por bisa nan duna bo bo sèn bèk. Anto bo ta bisa, dikon nos no ta onesto? Ami ora mi bin seka bo, loke nan ku nan yama puntra, mi tin ku bisa. Ami no por, mi ta, nos ta paga 125 florin, bo ta haña kòfi, bo ta haña te, bo ta haña awe lamunchi. Kisir mi no ta bende kòfi ni mi no ta bende te. Tur kos huntu ta 125. Awor si e, si e awe lamunchi so ta 250, Anto e kòpi kòfi ta kuater 25 òf ta kuater 75, bo ta imaginá bo ku no por. Sí, sí. Anto si un hende bin sinta ku tin ku dera un morto, bo bo papia kuné, hende nan ta puntra, hende nan ta Tuma puntra. informashon. Sí, hende nan ta bin puntra informashon, ora nan ta puntra bo tòg. Tòg ta kobra nan. Ami ta e rekening di paga di 2000 i piku eldu. Ku ku kliente ta bin ku ami tin ku paga di pa e kliente si pa por haña e morto pasobra nan ta pagando serka nos. Anto mi ta bisa e tehuisnan, mi ta papia pa un i tur, no yama niun hende warda doño di morto bini pa e bisa bo unda e tin ku bai pasobra e ta pagando otro kaminda kaba. Anto kòrda bon e seter bo no ta obligá na bai niun kaminda. Anto e kobramentu di 250 florin pa manda morto e kos ei ta perhudiká e kliente. Anto m'a kansa di papia, m'a kansa di bisa, anto mi ta bisa Laga nos ta onesto. Tur hende tin ku kome, tiki òf hopi, anto no abusá dje pueblo. Anto SOAW tambe. SOAW ora bo yama nan, hendenan ta yama SOAW, anto SOAW tambe si un hende tin un difuntu, no tin plaka pa dera, bo ta keda ku e defuntunan masha hopi dia, anto Kaminda nan kier nan ta duna 4000 i piku florin, kaminda nan kier nan ta duna 2000 i piku. Tin awor ki ultimamente m'a keda den e simannan ka kaba aki, m'a keda ku morto masha hopi dia den vriezer, anto hendenan no tin sèn. Gobièrnu tin ku para den e kò aki, anto gobièrnu tin ku buta obligatorio pa bo paga seguro òf paga kaminda ta dera morto. Pasobra si gobièrnu no ta yuda, gobièrnu tin ku buska si kon ta hasi pa yuda. Kere disir, Splika e hendenan ku ora bo ta kobra penshon di behes, bo ta buska un un seguro ku bo ta paga sinkuenta florin òf mi sa ta kuantu florin bo ta paga, anto e ora ei SOAW no tin mester di ta paga ta yuda nada. Si gobièrnu no tin moda di paga, hasi un manera si komo hende bosnan tin un salario un salario pisá, e hende ku no tin plaka, siñ'el si, no dun'é e piská, siñ'é kon e ta piska e piská. Anto bo ta kansá di ta papia ku nan, manera últimamente Chiké, Algemene Begraafplaats, tin un kandal riba dje. Mi a keda papia dos siman largu yama, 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 e mortonan t'ei, un tin plaka pa dera e mortonan, anto e chike ta será ku kandal. M'a yama tur kaminda, bo ta keda yama aki, yama aya, yama aki, yama aya, anto pueblo tin ku sa kiko ta sosodé. M'a komprondé dor di un ambtenaar di gobièrnu ku a traha sesenta boka pa dera. Nan a nan a dera nan sa di solamente 25, anto e sobranan pa sera 60, nan tin hende den nan, pero no a wòrdu pagá. Señoresnan, Ami n'ta papia chines, mi ta papia papiamentu pa e pueblo tende. Imposibel, imposibel, no ta existi e cos aki. Mi n'sa ken a invent'é, anto sorry p'e hende k'a invent'é, na momento ku un hende fayesé, ke tin ku bai chik'é, tin ku bai kranshi, anto na kranshi bo ta paga 375 florin, drie zeven vijf, bo ta paga na kranshi, anto e metselaar di Santana ta kobra shen florin. Señoresnan, niun funeraria, ami no ta kere, pasobra un hende ku ta tin un funeraria tin su dos plaka. Mi no ta kere ku nos niun ku tin funeraria ta bai smokkel dera ningun morto, pasobra ami Na mi 84 aña mi ke kai sera. No ta eksistí na mundu pa dera nungun morto sin e papel di verlof tot begraven. E kaso aki m'a splika nan ku mi ke sinta huntu ku nan pa nan mustra mi zwart op wit Kon e wega ei a bai anto pa mi sin saka afó kon el a bai? Pasobra mi no ta kere ku nungun funeraria ke kai será, pasobra bo ta kai será pasobra bo no por dera morto sin verlof tot begraven. Ta ki ora bo ta dera un morto sin verlof tot begraven? Ora hay un morto putrí, un morto dañá tantu dia den kas ku ya bichi a kuminsá komé, e ora ei bo tin ku bai der'é mesora pa sali Santana bai Kranshi bai saka e papel. Bo no por dera morto sin papel, shonan. Kier decir e chistenan ku ta wordu kontá, por fabor, gobiernu kai sinta ku nos ku ta deradó i morto, anto splika nos kon e kosnan a bai. Hopi kos robes pa drechi ta sosodé, bo ta tende nan, mi a papia, mi a splika ku e mortonan ku ta den e Santana na Brievengat kuminsá saka restu manda botjeshuis pa tin bashí pasobra nuende no ta paga kontributsie den Brievengat. Nuende no ta paga na Yabi Santana. Kiesir gobièrnu no por si gobièrnu ta bisa ku e no tin sèn, anto dikon bosnan ta hasi e kosnan aki anto? Dikon no ta saka restu bai bòcheshuis òf saka restu manda patras? Dera, un por sigui traha, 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 traha si gobièrnu no tin plaka. Mi ta spera ku esnan ku ta tende yama SOAW, splika e hendenan i sinta ku nos pa nos mira ta na unda e weganan aki ta, pasobra mi no ta akseptá si Ku atras 60 boka, anto 25 aña sèn, anto e sobrá nan un aña sèn. Unda e plaka bai? Den saku di ken? Seka Chris me a di ke sigur ku no. Pero por ta asina ta ku nan tin e e lokual kaminda nan ta dera e nenan chiké. Asina ta wòrdu yamá den boka e pueblo. Chiké, pero nan. E ta, e ta, e ta, e ta, e ta, e tin su nomber, Santana Brievengat, Santana Gobierno, pero den boca di pueblo, e pueblo ora nan ta papia cu bo, nan ta papia cu bo di Chiké. Cu nan bisa bo Chiké, ke disi ta Brievengat. Oh, ta mester bisa Chiké. Ta Crisma ta mente bis'é. No, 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 mi sa. Ta asina e ta den boca e pueblo. Dora cu mi no conoce e co Chiké, si mi di ta unda ta Chiké, pasobra esei si mi tende nunca, ah, es, e nan ta Chiké. Awor ke men di tin nan ta derando hende sin sin pa mi komo no den Zogenaamd, asina asina e e un ambtenaar di di SOAW ta bisa, ku el a traha sesenta boka, Boka, si. 25 so e tin ku kranshi a dun'é, anto mi ke sa e 35 nan kon nan a hasi drenta Santana, nan a kana bai of of nan a gatia bai? Como di? E un tin voorlezer den Santana? Sigur, tur morto tin voorlezer, so te voorlezer ta bay saca e permit. Pero e ora ei ta comporta e ora ei tin algun hende. Ken a dera nan? Na unda a dera nan? Esta Kranshi baina no. mester tin di tur 60. Kranshi un por bisa cu e E men tin ta 25 so. 25 ta Si oficial, si anto nan e a otronan ta usa pero Exacto, no sa ta ke dera si, nan. si. Ta Ke si con e por a bay. 35 a wordo dera Sin documento, sin verlof tot begraven, ta koe koe a bai, koe el a bai. Hesus, nan den wak ku ta ine nan tambe ku nan ta buska te den. Ai Dios, ta kiko e koi? Ami no por bisa bo, ami ta e kosnan aki, ami ta haña nan manera poko chiste mal kontá, pero ya. Hopi kos ta sosodé eifó, pueblo no sa. E pueblo ta eifó, nan ta yama bo puntra bo esaki, puntra bo esaya, E kosnan ku nan mester sa mes, nan no ta buska derechi di sa nan. Anto bo ta bisa, Awor tin un hende, e tin un morto. En tin pariba, en tin pabou. Pakiko bo ta tuma ocho dia, dos siman? Bis'é mesora no. Anto ta kohe un katapila, koba un buraku, tir'é den dje, basha tera riba dje. Ta kiko esei? Pasobra bo ta keda ku un morto dos tres siman, e shownan ta bin etòl. Hesus! Anto bo tin ku bai, bo tin mester di e kaha, e kaha m'a kumpr'é. Bela, belasting ta kobra mi. Ma, ma, ma e kosnan ku tin ku sosodé no ta sosodé. Anto unda bo tin ku unda tin ku bai? A nan ta bisa ta mi so ta papia kon aki se kabo. E otro hendenan naturalmente si bo ta koba 350 elu ku 250 elu ku 250 elu mas abo tin plaka bo no tin mester di papia nada. Ami sin ta hasi e kosnan ei. Ami no ta hasi e kosnan ei. Kisir ami tin ku papia pa e pueblo eifo tende skucha pa ambtenarnan di gobierno Kuminsá traha nan trabou. Sí. Crisma, nan ta puntra, ya un señor ta puntra, ta kiko esaki? Dikon tur kos mester tin wega di shushi den dje? I na morto nan no ta respetá, anto, anto, nan no ta respetá anto hopi tristu. Nos tin Natalan tambe ku ta bisa bo 84 aña, wow, ziet er goed, goed uit. Vital, vital. Bai un piropo ey, Crisma. Nos di Suzette Pedro tambe ta bisa hopi tristu. Saludo, nos a probecha tambe di manda te pa Marilu Santiago ku tambe t'ey. Nos tin Eligia tambe, Brigita, ku ta manda tambe saludo for di Helmond. Anto nos tin Glenn Eleonora ku ta bisa hopi na abuso, ta konta asina. Hopi abuso ta pasa aki riba nan, hasi den redu, nan ta hasi redu, anto nan ta buska pa yuda e pueblo, anto bo ta kansa dje konan aki, bo ta kansa, bo ta kere bo por yama un hende dos tres siman largu pa bai dera un morto ku no hende bo no ta bo no ta yuda paga, anto bo no ta hasi bo trabou tampoko. Crisma, awor ta tin un hende tambe tabata puntra ku a yama ora nan tende ku Crisma ta bin over e sunchimentu tambe di Di defuntu, tene ta brasa sunchi defuntu den boka na kara ku e ta normal ke ta bon ku tin mag nan ta puntra di todo. Bo bo maske ku bo splika e kos aki wak e dran ku bo ta haña ora bo yega ku tin un defuntu ta bo kasá ta bo yu ta bo ñetu e dran ta pone bo ku bo ta hasié onbewust no mester hasié kòrda bon no mester hasié Pasobra e ta defuntu kaba e bakterinan, pero e ta un dran ku bo ta haña. Sí. Anto, ya, hopi hende no por soport'é, nan ta yora, durmi riba e morto. Sí, anto ya nan por yuda. Pero ta masha hopi hende ta hasié, bo ta bisa nan pa no, pero ya, ki bo ke hasi? Ya, ya. Nan ta stima nan ser kerí, anto ya, kon ku bo e bini a biba bon? Un Elsie Inez ta bisa, Papia pa pueblo sa. Un saludo tambe pa nos Gino ku tambe ta den sintonia. Aki na Hulanda, Nat Holland ta menshoná, aki na Hulanda, pa kada dia ku bo no, ku bo tin ku pasa den un vrieskast, bo tin ku paga pa dia. Aki nan tambe, señor Aki nan tambe bo ta paga pa dia. An bo ta paga tambe tòg, pero esnan ku no tin sèn, nan ke men ya nan no tin sèn pa dera, nan ta wòrdu. No, nan ta manda bo bai ku e morto, nunka mas bo no ta mira nan. Ta kiko esei? Ah, wèl ya bo sa. Ta p'esei gobièrnu tin ku buska un manera ku ta via bo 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 SVB òf ta via di bo trabou òf misa via di ken mester pone ku tin sèn pa dera morto. Ke men tin bia. Nan ta manda ube ku un morto, enton nan ta bin, ami sa keda ku morto, ami a keda ku morto un aña, mi a keda ku morto ocho luna, mi a keda ku baby mi sa kuantu tempu, mi a keda, mi konta bosan di un zuster di Montecristo ku a bai su kas ku un kliente, ta tin 110,000 eldo riba un buki banko, APC mester a paga pasobra e ta juffrouw di skol. Te ku awe ta fe aña 2022 m'a kobra te kansa. Bo tin ku bai paga abogado pa kobra nan pasobra nan a gasta tur e shon su plaka, nan a kue hasta esun di SVB. A APC no a paga pasobra el a keda un luna den vriezer. Anto APC di el a manda e plaka banko pero pero ami no haña e plaka ni di banko ni di APC. Ki si. Ke men di pa kobra de bon, un famia ta bel bisa bin kue e defuntu kaba bo ta tene di nan. Nunka mas. Famia mes, ke men mi. A e señora ka ka yama esaki e lastu ku a keda un luna den vries ei, ta un zuster di loga di Montecristu. E tabata traha ei den nan, anto e señora ki tabata un jefrouw di skol. Hesu. Anto ya, ken ta sali defende nan? Ken? El a keda un luna serka mi, despues un luna mi ta tin ku bai der'é, pero ora APC a duna a duna algun papel, ora a manda nan pa APC, APC di komo ku APC no atende nada mas, el a manda e plaka banko, anto banko ta bisa no tin nuende pa bin atende e kos. Ba asina ba pèrdè. Ya, dies piku mil florin. Hesus! Aki poko dia ta kon, nos ta bini kon nos ta ku e rumbo di. E Abo, mi mi tin ku kon, mi dere, ta tin, ken tin ku mi dere mester ora di ei, vriezer ken tin nan ku pa dere? Mi, ah? No, esei a wòrdu kremá, pasobra e señora pidi krematie. Un se un persona Roshni Ashni Gijsbertha, ga mi bule su ame su e nomber ta straño, ta bisa ku hopi bon e tipo di informashonnan aki mester bin mas tantu. Mi tambe ta haña ku un uitvaartverzekering mester bira obligatorio. Pero ya, mi ta komprondé, bèrdat, e ta, e ta, e ta, anto Shaira ta puntra, Shaira Bakmeijer ta puntra kuantu e bedrag di paga pa entiero serka Krisma ta. E ta dependé kiko bo tuma. E kaha, e ta dependé kua kaha bo a tuma, bo ta, bo a tuma un kaha di Kòrsou, bo a tuma un kaha djafó, bo a tuma un kaha luho, e ta dependé kuantu dia e kaha ku bo a tuma, kuantu krans, kiko korant, abo ta bepaald Kuantu bo ke paga, loke ku bo bisa ku tin ku sosodé, esei ta sosodé. Awor, Sra. Crisp, un persona ta puntra aki, laga nos bisa, bo sa ku bo tin un grandi na kas ku un ora pa otro di e muchacho a bisa kuantu, no, 29 aña e persona ki ta na kas, anto Ya, bo sa ku otro por ora, su ora ta yega sigun e ta splika, anto for di trempan e por bai kuminsá pone ku e ta para responsabel pa entiero di su mama, anto ku e ora ei e tin ku ta bèrdat ku e tin règt di kuater luna di sèn pa entiero na SVB? Si e muri, si e persona fayesé promé ku dia diesinku, bo ta haña 2586 florin. Si e fayesé despues di dia diesinku, e ta haña 3439.38. Pero, pero, ultimamente SVB ta duna ménos. Dikon? Pakiko? Ami m'a yama puntra, nan ta bisa mi. Dus, kada ken Bosonan hasi bosnan huiswerk. Yama nan puntra nan ta dikon un hende ta haña 1700, un ta haña 1585, otro ta haña 2000 i piku. E reden waarom ami no ta wòrdu bisá, pero bosnan si ku ta. Hendenan ku tin ku bai traha ku SVB, yama informá e kos ei. Ke men pa mi komene bon. Ke men di no muri papia, bo tin ku bai SVB, un hende di bo a muri, bo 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 mama muri no muri papia, anto di SVB tin ku duna e funeraria e sèn. E ta depende si nos tin si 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 bo no tin tur e sèn, anto ta SVB tin ku kubri sobrá. E ora ei nos ta mand'é. Pero si mi haña un seguro paga mi mi plaka, mi no tin nada di haber ku SVB. Sí. Ah, ok. E mes e famia mes tin ku atendé ku SVB, pero no ku SVB ta duna e famia e sèn den su man, e ta duna e funeraria. Anto shownan, skucha mi un kos aki. Ku pandemia a dura un aña pa haña sèn. Ta dura seis luna pa haña sèn, ocho luna pa haña sèn, reden waarom Crisma no sa, pero ami tin ku paga pastor, mi tin ku paga voorlister, mi tin ku paga korant, mi tin ku paga koriente pasobra bo a drumi den vriezer. E funeraria tin ku paga tur kos pa haña despues di tres luna, seis luna, sinku luna, Seguronan tambe ta ta tuma, tin ku ta tuma un luna, tin ta tuma dos luna, ta depende. Shonnan, no keda yama, yama, yama pa sèn sobrá. Wa ami, ami Crisma Natividad Henriquez Ramirez no ta keda sin duna sèn bèk. Nan ta yama pa sèn sobrá? Nan, nan ta keda molostiá bo tur dia, no? Kon sèn sobrá? Sèn sobrá di kiko? Si, si, si seguro lo paga mi dies, diesinku mil, anto e morto ta nuebe mil, mi tin ku duna e seis mil. Au, ok. Anto ami ta komprondé ku e hendenan ta bisa, e hendenan ta bisa ku N ta duna sèn bèk. Crisma Natividad Henriquez Ramirez, si sobra un depchi mi ta duna bo, pasobra mi no ke plaka di ningun morto, p'esei mi ta traha, P'esei mi ta doño negoshi, p'esei mi ta kobra penshon i behes, anto ami no ta mòrs ku plaka di defuntu. Hamas i nunka Chris Merriquez lo por keda sin duna sèn bèk. Ami sa ken no ta duna, ami si ta duna pasobra e kastigu ei si e t'ei. Aha. Awor Crisma nos tin tanta Crisma no ta sigurá kontra di e kosnan aki, e e esnan ku ta laga nos bisa e e morto ku ta keda den vriezer pa años. Bo no tin un seguro spesial ku ta kubri e e e Ta kua seguro ta kubri kon ei? Kua nan? Si ami ta kua nan ma mi bai sigurá mi es ora. Hesus lo mi kobra plaka. Deur deur di welvaart ta bisa señora Crisma ta kuantu ta pa krematsi? Tabata ta sei mi 2600, awor ki bo tin ku paga 3710. E krematie di mes ta mas barata ku e e laga nos bisa entiero normal. Kon por laga pasobra bo no tin ku paga E kaha di morto no? No, bo no tin mester kaha di morto, bo ta hür kaha di morto. Kaha di morto ta wòrdu hür, anto Tin hopi pida pida kos ku bo no tin ku hasi, anto ya esei esei ta mas barato. Oh, no yu ami sin ke ami si si e ta dis drumi den e ka pa pa hendenan kuminda bo. E ka pero den e kaha bo tin e kaha ku ta bai dera morto, e kaha ku tin ku bai drenta e fòrnu ta di karton, un speshal karton bo tin ku kumpra esei Pa bai un ta pasobra un ta hinka e kaku bo ta bai kuné ta di pa pa ta pa nètjes pa presentá pa e klientenan yega pa e ta nèchi drumí pero ora bo bai krefona bo tin ku saka e defuntu den e karton anto esei ta bai den mashin. E e mi ta e kos ei duru si pero ya kada ene ku nan kos no. Amo a bisa bo ku ami si. Un saludo pa Xiomara ven Crisma E ta ora saludo, nos te Crispa basha abou, e ta bisa Crispa. No, pero mi ta kere e ta bisa Glein Eleonora ta bisa bon, na netjes ku esplikashon, hopi bon. Crispa ta hasiendo esplikashon hopi bon. Anto kuantu aviso di morto ta pone den un korant, ta bon pa sa. Pero bo paga bo pakete kuantu um. Ta abo ta disidí na unda bo ta pone, kuantu bia bo ta pone, bo ta bai televishon, bo ta bai vigilante, bo ta bai extra, ta abo tin ku sa. Tin hende ta buta kos di fe tempu di tatara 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 Abuela, bini te na ñetu yetu yetu no. Bo tin ku bo tin ku keda kort en krachtig. Pasobra antes aviso di morto tabata barata, Awor aki bo mes ta mira el a subi haltisimo. Ora bo mira un aviso di morto bo ta bisa ora bo bai paga, ya, bo tin ku pag'é si bo a trae esne. Pero Chris Mericus a muri, bo ta buta na nòmber di Chris Mericus ku su dos yunan i demas famia, kla. Awor bo ta buta tatara, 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 tratara, doshen i binti, doshen i ochenta, doshen kiko ku kiko kiko. E kosnan no ta manera ántes. Dus ta abo mester sa, ta abo mester pidi Loke ku bo tin ku pidi, bo no tin mester bute dos, tres bia. Sí. Pasobra awor aki tin telefòn, bo ta bute riba telefòn, Tur hende ta anto ku bo wak. sinta pretu Sí. tur hende ta mir'el. Sí, esei sí. Pone tatara, tatara, tatarabuela òf tin hende abuela Sí, ta pone hende pa hendenan muri ta muri kaba. kaba tambe ta ta evitá pa e defuntu. Sí, pasobra nan ke men di den ora e muri, esnan ku ta morto kaba dje famia tambe ta uni. Union ta hasi forsa asta te na morto. No, berdad, pero ya tin bia cada hende cu nan locura di nan cona, pero si bo ta un hende cu bo ta bisa bo tin no mucho cen, bo ta hacié gewoon kortkrachtig. Bo por dera un morto, cu 5000 elo bo ta dera un morto. Oh. Eenvoudig bo ta dera bo morto nechi, wak. Mi ke pa comprende, service ta conta. E loga caminda bo ta buta e morto, e ta limpi, e ta nechi, e ta na ordo. Awor ki tin hostess, tempu nan ta tin un hostess. No. Awor aki bo tin ku buta hostess si no e ta papia riba bo. Oh. E hostess, e tin sapato ku mea, su sapato ta limpi, su uiterlijk bo ta mira ku e ta bale la pena pa bo paga, pag'ele. Anyhow, ta abo ta disidí. Hende nan ta bisa bo, m'a paga 10,000, m'a paga 9000, ma ami ta bisa nan, ami sa ku tin ku paga esei. Si bo bay haci coy locura, bo ke haci coy grandeza, cera bo boca, paga bo placa. Juist. Pero si ta morto bo ta dera, decentemente bo ta dera un morto, bo ta paga 5000 elo. Oh. Pero si si bo ke haci tur e fandanganan, ya pek a hat pa bo. Ay. Si bo ke bebe awa e lamunchi, bo ke haci kico, bo ke kico tico, mi sa kico, un cantidad di cos cu, ya. Si cada cada ke señora Crispa ta si nos hasi pregunta y tambe caba esey tambe nos hasi caba simplemente mester cuminsa pone ordo tur caminda ta tur caminda bo ta haña asina aki cu ta hinca den pocha pa nan mes bienestar e asunto di e e caminda cu nan a pone tanto drecha tanto caminda ta bini sin cu so haña anto tur caminda tin un manera cu Ya, sèn ta bai, en Pero bes di ta sèn. kon, pero ken a dera nan, kon a hasi dera nan? Niun voorleester no ta bai sin pèrmit si. Bon por dera niun morto o ta solamente ora ku aña shoi, manera mi a bisa bo, Sí. a den un kas tres dia, sinku dia morto, ora ku dòkter yega, dòkter no ta bai na e ka e kas, dòkter ta para den kaminda grandi bisa bo, ya, hij of zij is dood, Chrisma, Anto e hendenan ku a bai ta bin hinsele, hink'é den e kaha, bai dera, anto e ora ei bo ta bai saka dòkter na dòkter su lugá. Ata un kos tambe ku ta pasa últimamente. Últimamente dòkternan ta skibi nòmber fout, fecha fout, ora ku e voorleste, pasobra e papelnan nan ta bisa bo no abri nan, ami sòri ken ku ke bisa, ami si ta bisa nan, abri nan, dikon? Dokter ta skibi nomber fout. Dokter tin ora bo bai bo tin bo pidi un cedula. Anto ora bo no ta skibi nada fout. Awor bo ta skibi kos fout tin bia bo tin ku bai te banda bou segun dokter pa e dokter kambia e E nomber nomber. Ata. pasobra e a skibi e fout anto awor ami tin ku bai banda bou mi ta na kranshi mi tin ku bole bai banda bou pa Bai zoek pasobra het maar uit. dokter a skibi kos fout. Ta Jesu, kiko ta ta? kiko ku nan? Ta Kiko den nan mo ta hende nan aki? kere hende nan ku telefon no no sa tur Kiko kos tabata nan ku nos ta pasa den. Mi por magina mi. Mi tin un pregunta Tonita si sobra sèn Crispa ta duna e yunan paso riba Hulanda si ta asina mi segu si ta asina mi seguro anto Della si ta asina mi seguro anto Della. Kiko? Keme e ta puntra mi tin un pregunta Tonita si sobra sèn Crispa ta duna e yunan Pasobra riba Hulanda si ta asina mi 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 ta kere mi ta sigurá anto dela mi sa ke ke men. Fe ora ku un hende, fe ora bo tin un montante i ku nan duna bo plaka, bo tin ku duna bèk loke ku ta dos plaka, dun'é dos plaka. Tin hende tin ku haña 1700, 1800, 2000 i piku, bo tin ku duna nan plaka defuntu bèk. Awor esnan ku no ta hasi nan ta nan problema, ta nan asuntu. Crisma no ke sa e asuntu ei. Mi ke sa si ku Kòrsou sa ku Crisma Natividad Henriquez Ramirez no ta keda ku plaka e morto. Pasobra e tin konsekuensia. Si, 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 morto. Nos tin saludos di Nelly Hermanos pa Crisma tambe. Spice Emelina ta bisa mi ta gosa Crisma hopi direct. Anto tin un persona ta bisa mas info tocante di pago di defuntu, bijvoorbeeld paga boca etc. Bon, manera bo sa mesa e yu Kòrsou no ta gusta paga. E seguro yama Dela. Bo ta, bo ta, ora bo bai dera un morto, bo ta tuma, bo tin un boke kelder, of bo tin un kelder, bo tin e nes, bo tin e kelder. E ta, e ta ekis sèn pa bo paga tur aña. M'a bisa nan ku un bleki lechi pone sinku florin pa luna, pa fin aña bo tin sesenta florin. Dikon? Den mi santana mi ta broma, pero mi ke pa Kòrsou bai wak mi santana. No, limpi limpi yu. Mi Mi santana ta nechi di fèrf, mi santana ta tin un hòmber ta traha den dje pa ke fin luna. Mi murayanan ta na òrdu. Sigur, sigur. Ami ta pasa hopi trabou pa kobra hendenan ku bo no ta kere. Si mi menta bo nòmber di hende ku no ta paga Contributie, bo ta yama yunan, yunan ke paga. Bo ta yama ruman homber, en ke paga. Bo ta yama nue, nan no ke paga contributie. Pero nan ta broma ku nan kelder den Santana si. Anto kos ei ta un abuso. Pasobra si bo tin un mama, si bo tin un tata, bo tin un ruman, bo tin un yu, si bo ta respetá defuntu, e sesenta florin ei bo ta pag'é. Awor ki ta den extra ku den vigilante mi tin ku buta Lista largu grandi asina aki. Ni maske ku bo but'é den korant, nan ta asina kara seku ku nan no ta paga tòg. Hesu. Esei ta e yu Kòrsou djawor aki. E yu Kòrsounan djayera f'e promé ku e luna yega di e paga kontributsi, nan ta paga bo kontributsi, sea via banko òf via di bini kantor. Pero hendenan ku si mi bisa bosnan Ken e nòmbernan ta? Bosan ta drop dead. Drop dead e na ya. Ami ta gosa Criswa mes mes pali muhé. Asina mester ta para den su pará den su sapatu. E e verzekering yama Dela. Ah, Dela, Awor ku mi Dela. no ta por a m'a kere ta Dela, m'a kere tur hende ta Dela, referí. no, Dela, Dela. Dela, su seguro di aya na Hulanda. Si, inderdat tin ora bèrdat ku i i i i ta esei ta e kos no, ora bo ta nèchi nèchi e santana ta mi defuntunan ta drumí limpi limpi ei den den limpi limpi ei den serka krisma. Si ta santana limpi nèchi ku antes ai nos ta pone nos dos tres piti fiesta den dje pa selebrá ku e defuntunan pasobra tin bia mihó pa selebrá ku e defuntunan Ku e hende bibunan. ku e hende bibunan ku tin ora bo ta sinta papia ku nan konsehá nan kos nan ta kohe bo kos manda pa otro hende hasi hasi kos ku nan hende ambo yu. Crisma, tin espasio pa dos. Tin espasio pa. Dos krematorio na Kòrsou. Dos krematorio na Kòrsou? Tine ta puntra? Bo, ami Òf ta mas? haña, ami ta haña, ama bringa masha hopi aña. M'a bringa pasobra mi edifisio ta traha pa tin e krematorio. Mi lift ta bai morto bou, den huki parti patras di kaminda mi ta sinta, tur esei tabata pa krematsi. Nan a ninga mi, nan no tabata ke e e e hendenan hindunai, nan m'a kana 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 hopi ku nan, na final di mundu M'a bin komprendé un dia nan a invitá mi pa telefona ku ta bai habri, mi di komportá si m'a kana mas di dies aña. Ta komo santa ya yega e promé ku mi? Anto dindial a bisa mi si ta pa nan religion ayi. M'a bolbe keda bringa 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 Maña mi ta traha Santana, pasobra e tempunan aya mi ta tin Santana, anto tur mi mortonan ta ta bai Santana ku no ta di mi, anto ora hendenan mi tin e mortonan, nan tin ku bai otro kaminda pasobra mi ta tin Santana. Mi a disidi buta mi Santana, hopi hende no sa, Pero e tereno ku tin na di San Bill pa kue na kaminda grandi, tur e tereno ei ta di Chris Mericus. Pa mi a traha mikrefona, nan a keda sin duna mi, sin duna mi, sin duna mi. E meneer ku ta atendé kos, e papelnan, a kobra mi 24 mil florin aña pasá na òktober. Mi ta sintá den mi ofisina, e meneer ei a bin, e di mi tabata buska poko papel pa un makamba, anto Maña e papelnan aki di bo. Ora m'a tuma e papelnan. Antonieta, Chrisma su vergunning ta tin 11 aña seca e meneer, e meneer no a trece pa mi, e meneer a cobra 24 flo, 24 mil florin na, 4 mil, 4 mil, 4 mil, 4 mil. Hesus. Awor ki cu mi 84 aña, ta ki mi ta bay traha nun crefona? Tese. Pakiko? Ah, yo di Pero cu con. ama traha crefona si, nu hende no ta paga mas cu 1500 florin pa un crematie. Niun hende no ta paga mas ku 1500. Hesus. Anto si mi ta sa, si mi sa ku mi ta keda mas keda 10 aña mas, ata mi tereno einan, plaka ta na banko, ta traha krefona mesora, anto ora mi a trae Santana pa buta krefona, nan ta splika mi ku un ta por hasié einan. N ta por hasié na mi gebou pasobra ta tin yen skol. Ei bou mi sa ta kiko, pasobra mi ta mira ta e pakiko dje bou. Pero tòg despues ku mi a traha Santana nan a bisa mi ku banda dje mi ta bai haña vergunning. Ora mi haña vergunning e manera keda 11 aña, aña pasá si den òktober a hasi 11 aña ku e vergunning. Anto e ora ei el a bin trese. Awor dikon? Mi no por bisa bo, mi no por bisa bo. E asina nan ta Ami pone bo mi tin abou. gana di sa kiko ta e reden. Pero bo sa tin bian tin rede no, gewoon e amor, e pasion cu ene tin pa tene otro abou, ta yena nan cu satisfaccion, kibra otro, e cos ta bini e cos den nan, den nan gene, of ta worde tambe paga cu pa otro hende cu tambe ta bisele tene abou, e funciona ta cla, no Bon, bin bo babo. papia e berdad, so bo papia e berdad bo ta gaña riba hende, Bo bo ta ta gaña lanta riba hende, falso bo ta lanta falso testimonio. testimonio, E pero. berdad bo no por papia pasobra bo ta gaña riba hende. Ay Dios ta kiko kosnan aki? Kòrsou, Kòrsou, mi ta bisa tur dia Hesus Kòrsou a bai atras. E yu Kòrsou tabata honesto, e yu Kòrsou ta tabata tin rèspèt pa su mes, e yu Kòrsou tabata ta ta su su kondukta, tur kos, tur kos a bai atras na Kòrsou. Tur hende, tur kos a bai atras. Anto bo ta bisa ta hopi yamer. Hopi yamer. Hopi yamer. Un tin amor pa otro mas, un tin un satisfaccion, e cos di mas grandi bo ta mira e satisfaccion di tene otro abao, e satisfaccion di kibra otro, tin bia hende cu bo no ni conoce mes, nan ta cla pa bisa algo di bo, caminda e ni sikiera conoce bo, en cana cu bo, en bay scol cu bo, en ta den bo klas, pero ta nan tin cos di No, bisa di falta bo. testimonio, falta Sí. testimonio tambe. Pa Falta nan por ta testimonio bon. tambe. Sí, pa nan por ta bon. Ke men di kumpra asina tantu energia di ora negativo riba nan, kon tal nan habri nan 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 lenguaste pa papia kos robes di hende, pa bulen otro. Anto ora bo bai wak ta Pa ken lanta ta falta hasié. testimonio, pa lanta falta testimonio e yu Kòrsou a bira master. Sí, Pa anto ora lanta bo bai falta wak ken hasi, testimonio. ken ta hasi kosnan ei, Un ta hende ku ni maske ku e otro persona ta pia bou, nan por para bani dje. Pasobra ora bo ta bon no, bo tin mag di duna opinion, pero no esakinan ta di opinion. Nan ke gewoon kibra hende pasobra nan no ke mira e hende bon. Nan no ke mira esaya, ey no, bo ta haña un rel di atende ku hende, bo ta haña un rel di ey bo no sa kua banda bo kue, gewoon bo tin kue bo dal bo por di kas sera asina aki biba abo ku bo famia, ku bo yunan, Ku bo Dios, pasobra hende a bira un manera ku bo sa ken ta ken, ato ata ora ki ultimo tempu aki nan a bira manera Hudas Iskariote, e manera ku nan ta traishoná bo, manera, Nan ta manera, falta e testimonio riba bo. Mira aki Crisma, siman pasá, Crisma siman pasá mi ta bezig ku kurso di bo soño. Curso di bo soño, bo mes a ti, boso baba cuminsa cu mi fe na hit 100.3, te cu awor aki, Chris, bo, bo ta testigo cuanto den e 20 añanan aki m'a pidi, m'a limosna, m'a roga pa gobierno ban traha hunto pa yuda esnan den necesidad. Pasobra esnan den E necesidad. gobierno no ta interesa e E cos ei. necesidad ta mi, ta mi, ta hendenan den necesidad, ta mi sa unda tur cos, so ta 20 aña m'a traha cu nan. Chrisma, nos a haña por fin Un señora Larmony Cecilia cu ni sikiera mi tabata conoce, ami ta kere ta Dios a mand'é, pasobra mi no ta kere den toeval, pasobra mi bai cerca dje mi ta conoce, ta riba su mesa el a bin mirando cu mi ta borota atrobe na television. Anto el a laga su secretaria bel mi a mi papia cu nan, anyway nos ta haci historia largo cortico, nos ta bezig cu curso di bo soño. Crisma, logicamente tur esnan cu ta bay curso ta bisa mi Antonieta nos ta ban sigui pasobra curso e luna aki ta de laatste luna. Antonieta nos ta ban sigui, Antonieta nos por sigui upgrade pasobra nan ta haya e basico ke men di bo ta sigui upgrade bo mes, bo por sigui bay les todo bo haya echt bo diploma pasobra ki ta certificado nan ta haya. Crisma, awor logicamente ta señora Larmonie Cecilia tin e curso di bo soño gaande. Ta señora Larmony Cecilia tin bosan tur den klas, manicure, pedicure, computer, kosementu, masashi, uña, tur kos. Awor ami Crisma atrobe ku e bon kurason ku tin ora ku bo tin ku no ta klòp den tempu aki, Crisma ami a bai bai konsehá i ta lógiko pasobra mi ta falsu, mi no ta hipókrita. Mi ta Hudas Iskariote. M'a bai, m'a bai konsehá enenan den klas, Tende rumannan, bosan ta blo puntra ku lès ta bai dor. Si bosan ke pa lès ta bai dor, bai dor, ban sostené Mimi, pasobra ta danki pa na Señor a Larmoni, nos tur ta aki den, bosan ta aki den sintá ku tur e lèsnan ku bosan tin aki. Pasobra, kòrda bo, e promé aña i kuater aña pasá mas ye. Ku mi kasá su sèn. Mi tin derecho keda gasta mi kasá su sèn pasobra mi ta mi ta mi ta mi ta mi ta minister, mi ta diputado, mi ta nada, anto mañana Dios kere bin tin, niun no ta yuda bo, al kontrario lo tin shel fiesta den fièrnu di goso pasobra nan yega nan haña bo kaminda nan ta ke pa bo ta. Pasobra te esei te hende no. Ami a manda e ora i mi a bisa nan, anto e dia ei atrobe este inosente ku di lif bo ta no tin kon nan ke ta kambia bo Crisma. Crisma, m'a bai awor pasobra ma nan ta bayendo les pelukera, so awor aki ta les pelukera tin les di dreadlock ke meta de laatste les e luna aki. Crisma, m'a piki henter pasobra bo mesa mi tin peluka For di tempu di La Locha, ku La Locha men ta existi mas. Nos me a kansa di konta nan na bo kas. Ok anto. Un tin kaminda pa pone un kuarto di peluka so. Tu kabe di pòpchi di peluka kaba pasobra un tin kaminda awor kita Gino nos tur bay usa wak kuantu kabes e tin ku nos por pone nan riba dje. Awor Crisma, m'a yena un saku di peluka. Mi bon kurason m'a yena un saku di selikor, no pa sagerá, yen yen di peluka bai hiba pa nan. Awor ami a bisa nan, Rumannan, kòrda bo ata un saku di peluka aki, mester laba algun di nan, pasobra kòrda bo un krisma ta hopi peluka, ta esnan ku mi ta bisti mi ta laba, esnan ku mi kue kita pone tan, yega kita pone akinan, mi no ta bai usa nan mas, anke nan ta bon bon. Crisma, ma i bo sa ke por konto mi ta si wega, bo mester mi wega nan. Mi ta bisa enenan, kòrda bon, awor ke bo sa ta kinan, probecha den kurso, kòrda laba e pelukanan, pasobra e pelukanan tole don dos bia. Pasobra mi por bisa, e tin mag di bisa e palabra? No, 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 no. El a bai viral, no, pero kon ku bai bin bo ta kinan. Anyway, do, don Dos bia. Laga mi bis'é na otro un palabra, bonbon. Bons, bons. Mi, mi di ku nan, kòrda laba e pelukanan, pasobra e pelukanan ta ora e bons. Bo por mesa pa hende nan e koe ari, mi ta hasié. A keda asina, anto e ora ei, di mes nos tin un groep chat, nos a traha pa nos tuma, tene nan informá. Awor m'a manda atrobe den e groep chat, rumannan kòrda, ayer e kos tabata un gosadera, kòrda esnan ku ta interesá, kòrda bon Crisma, Un ta pasó ta bai e kurso tin ku, tin ku ni, niks mut. Mi di ku nan ku esnan ku ta interesá ta ban join un team, ban traha un crew, ban join un team pa nos ban sostené Mimi pa bosnan sigui haña e kurso, anto despues, anto es ta lif atrobe. Pa despues di, pa despues di di 21 partido, despues di, kon ta bisa? Despues di elekshon, e tim ta keda pa nos keda ku nos gosadera. Ke meni Chris pa mi no a traha un tim pa e pa vota pa Mimi solamente pa e okashon ei. Mi ta asta bisa nan ku despues di elekshon e tim ta keda pasobra bo mesa Chris bo konsta bo ta pone bo on the rònshi bo ku e lokura mi lokuranan. Awor mi no ta wòri ku un di esnan ku ta sintá den e kurso bayendo lès pa mimi ku kisas no ta gusta mi. Awor bo ta manda e kos parti pafó pa un hende, mi no ta ni menshoná su nòmber, awor mi ta bisa Crispa, e hende a kohe e kos hasi un broyo kuné. Mi ta kere ta ke pa el a bira un broyo. Awor mi ta bisa pakiko? Kiko mas si bo? Dikon? Dikon bo ta hasi e kos ei? Ke men di bo no min ta min ta riba lista dikon bo rabia? Dikon bo rabia? Si esun ku no ta soportá mi atendé ku Dios. Pasobra loke mi tin ta Dios a duna mi, atendé ku Dios. Anto mi ta bisa enenan den grupo, Mi no ta traidor, pasobra Crisma, bosan ta bayendo e curso cu Señora Larmonie a buta. Mi por bisa bosan bay vota pa un otro hende toch? Pasobra mi ta un traidor, mi ta un Judas Iscariote. Bo sa kico ta e cos no Crisma? Hendenan falsu, hendenan traicionero, e coy ta un cos no. Miño un hende dal mi, miño un hende hòrta mi mes, pero Crisma traishoná otro, traidor, sinta ku, kòrda bon Crisma, m'a parti peluka, kisas e nei tambe e peluka. Anto Crisma mi pelukanan no, por ta nan por ta lagi ta labá e momento ei, pero ta pelukanan bon bon, pasobra mi no ta kumpra e pelukanan ku no ta duradero, pasobra bo ta bisa bo ta bay televishon. Crisma hasi un kos ku e kos ei ku no ta tin mester, mi ta bisa. Ata bo si, Marco. Mi ta bisa, bo ta sinta den un klas ta mesco cu tur ora cu mi ta si, Crispa ta, Crispa ta sponsor mi programa for di tempo di Hit 100.3. Ay. Crispa cu ki cara mi por bisa un hende, ey, bay dera na tal caminda. Pasobra bo ta un sinberguensa, traidor, falsu. Pero na Corsou nos no ta respeta nos mes. Ay no, yu. Anto mi ta bisa e yu Corsounan cada be, E kosnan ku boso ta hasi stòp di hasi nan. Si bo ta mira ku bo no ta bai ni dilanti, ni patras, ni den banda, e hendenan ku sí bo ta mira ta bai den tur e bandanan aserka nan. Bin seka mi, bin puntra mi, Kiko mi por hasi? Nan ta bisa bo, Bo tin suèltu, bo tin kiko, bo tin kiko. Mi ta bisa nan, Biriña mi mama ku Edmundo mi tata ta na traha mi ku suerte. Pero e suerte ta bini no ora bo ta traha Den kompania di Kristu Hesus. Amen. Ora bo santa lanta falta di testimonio, papia kosnan robes pa drechi, manera ami nan ta gaña riba mi kada sinku minüt, awor ki mi ta tende yen kos ta wòrdu papiá ku mi ta puntra mi mes, Hesukristu na unda bo ta? Dikon bo ta tende nan lenga den nan boka pa ku nan pa nan stòp di papia mentira? Pasobra si nan ta papia e bèrdat, no ta nada. Pero lanta falta testimonio. Crisma kiko, Crisma torna, Crisma bolbe. Anto mi ta bisa, dikon bo no ta bai saka Antonieta? Mi bisa, Antonieta, kon bo ta hasi pa bo drai bo bida? Pa mi bisa bo kai sinta. Bo sa kiko lanta mainta, baña bo kurpa, bisti bo paña. Gloria bo kurpa. Gloria bo kurpa. Señor, mi ta pidi bo pa e dia djawe. No lanta papia redu di bisiña, redu di trahadó, redu di mis konosí. Jammer. Lanta falta di Shonnan, e falta di testimonio ku bosnan ta lanta riba hende, ta nan ta tin bosnan bruá manera bosnan ta. Anto tin ora pió, no? Bo ta kasá ku un hende, sí, pero un ta a, un ta su sèn, te amo su sèn, fur bo ta Di kasá ken, kuné, no? di ken ke ta bon, masha bon. Awor Crisma. Buska drechi pa bo tambe buska un marido Bo tin ta ku, sèn. awor Crisma, si bo ta kasá ku un hende, no? Ta homber di ken bo tin un be pidi sèn? Ta homber di ken bo tin un gasto? No ta homber ku bo a kasa kuné? Bo ta komprondé ki mi ke men? Anto a all by all mes, shownan, hallo, ata mi aki, shownan, a mi splika bosnan koga mi sera mi boton, pasobra ora mi boton aki banda na tende, Marco nos ta sera un be aki, so ya Marco manda seña pa mi, dushi nan, a mi splika bosnan, den bida no, den, ben kue airu no Gino, den bida no mi rumannan, hende muhé bo ta. Bo sa tur kos den bida bo tin ku kobra penshun p'e. E kokin ta ben mas abou no, e kamera no ta ben un tiki mas abou no. Pa mi por splika mi hendenan, asta di bo virjaina bo tin ku kobra penshun den un momento. Ke men di ku bo ta kasá ku un hòmber, e loke ku ta di dje ta diba e loke ta, awor ya tin hende ta biba loke ta di dje, no esaki ta mi, oh oh, bo ta mira Marco ey, wou Marco a bai e kamera wak. Ora bo ta kasá ku un hende, no? Bon, kada hende ku nan manera di Di mi biba. ta di mi, di bo ta di bo, no. Ta ke koi? Di mi ta di bo, di bo Ta tambe ta di di mi. mi. Aha. Awor ta ken sustenta? Ta seka kua hòmber mi tuma e pidi? Ta seka mi kasá? Awor nan ta asina dòm, no? Hoe dòm kan iemand zijn? Crisma ke men di, Meneer nan ta bisa, un ladron piensa ke uno es den su mesmo kondishon. Si bo ta huntu ku un, un, un partner, no? Òf si bo no tin partner, no? Kòrda bo, mi tin binti aña ta traha Fundashon dun'é un chèns. Ke men ègt ègt e hendenan ta kere ku nunka di bo bida bo no a spar? Kees un konosé mi bou di via de. Awor ki El a ultimamente. konosé mi ku mi kas, el a konosé mi ku mi outo, el a konosé mi ku mi spargeld. E mes di ku mi, e sèn ku bo tin wak den usa di mi. Awor ta ken bo ta pa bisa mi ku mi por us'é te hòmber su sèn? Awor si bo hòmber su sèn ta di dje, e loke ku tin di bo ta di bo, esei ta bo asuntu, no ta kai ben mi, pasobra mi sa mes, pero ami ku mi kasá, e lokual ta di dje ta di mi, anto e lokual ku ta di mi ku mi a spar, pasobra ami si ta un muhé, mi ta spar. Dia mi tabata tin mi kas, mi ta tin mi kas na Sun Valley, mi tabata tin mi kas na Seru Hulanda ku ta bibando bani Mami Love, ei puntra pa bo sa ta ku e kas ei ta ta un zwembad, no, bo san sa, bo san ta kòrda. E zwembad di Princess Beach Hotel, ku tabata tin e bar den e zwembad, e tempu mi ta konosé mi kasá. Mi ta hende ku ta tin botik, sí, mi ta tin botik banda di Penstraat, kaminda nan tabata bo ta buska trabou e tempu ei. No, Uitzendbureau, antes ta Arbeidszorg. Puntra pa bo sa, pa bo konosé Antonieta, bo sa konosé awor ku tin Facebook. Mi tabata tin kinderdag kinderdagverblijf, het kinderpaleis. Mi tabata tin baby dream resort, sí, kaminda ta solamente babynan ta bini. Ami so. Mi tata di mi kasá, ke men si bo no konosé un hende, buska pa konosé ken e ta. Ami sin ta kai laga feshé, no laga nada kai. Dios a mira mi kurason, anto si bo no tabata sa awor bo sa, por ora bo papia pèrdè bo tempu riba hende, e mester ta Antonieta, riba ken ke ke ta, bo ta pèrdè bo tempu di haña abo su bendishon. Ke mendi mi ta un persona, awor ke bisa numa mi ta broma, laga mi broma un ratu, Crisma, mi tabata tin Baby Dream Resort. Tur e awor mi mester a bin ku e potretnan. Mi tabata tin botik, mi tabata tin kinderpaleis, kinderdagverblijf het kinderpaleis. Mi tabata Sheila yu kòrda mi kiko mas mi ta tin. Mi tabata bende piská, sí, mi tabata bende piská. Ta un dia so mi a bai bende sí, pasobra mi a mira ke konta pa mi, pasobra mi ta kore, mi a kere ku bendemento di piská mi ta tin un kore asina aki pita. Un amiga Suzette di ku mi, Antonieta no rabia, bo por a hala kantu pa ami bende bo piskánan pa bo? Suzette a drenta den e auto, laga e porta di auto mitar abrí, Pita grita ku su boka, den un ratu ora tur e piskánan ku mi tin rato ta kore kuné, a hòrdu bendé! Pero bo sa kiko, bo sa ki ta duel mi hopi? Ku antes, antes, Nos ta kabu me, Marco. Antes nos tabata pidi yudansa. Bo ta pidi, bo ta papia ku un amiga, anto bo ta dialogá pa bo haña hulp. Awor aki nan no ke haña hulp, nan ke hòrta hulp, anto en ta bai. Ora bo, ora kos ta malu pa bo, no no mi Tata yu Spiritu Santu, papia ku e hende na manera ami, Na trabou ku fo'i trabou, Crisma a bira bieu, Crisma ta dòm, paso mi ta traha ku computer, mi ta traha ku kiko, pero sin niun dje kosnan i m'a yega, dikon abo no a yega? Si Señor ta stima bo, dikon bo yega anto? Awor ami ta dòm, bèrdat ku mi ta dòm, paso mi ta skibi ku pèn ku potlood, Mi ta, mi ta skibiendo foi 84 Pero bo te tin bo awor ki ta funeraria. 2025. Cuanto Tur aña bo tin cos na funeraria? 40 aña. Anto ero mi tambe ke ta doma, mi tin un funeraria Anto, 50 anto, aña, ma awo, 10 mas awo, tanto awo, ku awo, bo. bo santa yama mi un, un señora, un onderlinge hulp ta paga ora ku onderlinge hulp ta kuater shen pico, ta sinku shen pico, sinku mil i pico. Onderlinge hulp ora bo e tempunan aya nos tabata kobra un lu, un aña so. Sí. Dus e aña Kel a muri te e otro aña. Awor, onderlinge hulp no ta sigui paga pa bo, ta bo mes tin ku sigui paga. Awor, m'a bini den bo programa, m'a bisa kendenan no gusta paga. Nan a tende e programa, m'a bai haña e señora pará na mi lugá, ku e papel den mi man. Sí, Crisma ta den, Antonieta ta bisa kendenan no ta paga. M'a bin bin mustra Crisma mi resibu. Ora m'a tuma e papel di onderlinge hulp, m'a mira ku ta e esun aña e ta pagá. Señora, duna mi, anto señor tin dos aña, so diesinku aña e e e e e boka ta, e nes. Mi di señora tin dos aña riba diesinku i señora no a paga e dieskuater añanan. Muhé ladron, mi Oh! debe bo, kiko kiko? El a drenta paden, ora el a drenta paden, Un trahadó di kuné e no sa dikon Crisma ta dòm asina. Ma Crisma ta biba den su mes kas, e ta kore e outo ku ta gobernador di Kòrsou so a kore, a kore un, Crisma tin un. Ami sin skol, sin nada, Willem de Zwijger school negende klas, zevende klas, negende klas di Wilhelmina, sin embargo m'a bende awakati na Marchena riba mi kabes. M'a bende tomati, m'a bende siboyo, m'a bende mango, m'a bende mespel, tur e kosnan m'a bende. Anto biba bo bida, un kos kan mi sa. kai debe i for pa hende kere un kos pa otro anto paden kan kai debe. Un kos mi sa. E ta nan ke biba bo bida. Crisma, laga mi no bisa Enriquez, laga mi bisa Crisma Ramirez, hamas ta tin ku pidi. So mi meta tra ora nan manda mi bende e awakatinan un giotin, mi ta bende nan un chilin, un giotin ku sinku plaka. Mi ta bai panederia Nini den Marchena. Seka boy ku ta ta toka den Estrella del Caribe, mi ta bai kambia dies plakanan pa depchi ku plaka. Mi ta kita sinkuenta plaka ku sinkuenta depchi, nton ta dèk nan. Asina i m'a trae kai palu den Simon Stevenstraat. Aun ta fe dje tempo ei mi ta muhe lantá, mi ta ladron, mi ta ta lantá. Anto mi ke pa nan, mi ta bisa nan kada be, bin seka mi, sinta banda mi, anto mi ta splika bo, ora bo ta bashí, mi ta splika bo kon ta tra plaka. Si bo hasi redu, bòmbòshi, disi ku disi, kita marí di hende, je komt niet klaar. Anto aparte di esei prome ku nos sera, nos tabata bai Venezuela ku Sonny Tours, bai kumpra slof na Bolibra, su e tempu Bolibra ta bon, bin bende. Ke men si bo no tabata sa, ta awor bo sa. Ya ora bo ta papia di Antonieta, ta danki Dios p'e hòmber, danki Dios pa abo ku bo hòmber ainda bo ku rekuperá, ainda bo rekuperá. Shon, ami a biba na Sun Valley. Puntra e nan kas di Antonieta na Sun Valley kon nan ta ta yam'é. M'a traha mi propio ka ey, si hasi un lene na banko solamente ku mi programa di televishon e tempe mi tabata traha na TV Chesun. M'a traha un kas na Seru Hulanda pegá ku Mami Love no. Ey ku un zwembad ku bad den dje ta fo'i chikitu mi ta lantá E ku bendishon gusta. di Señor, esei ta Bo ta bendishon kompra di Señor. bendishoná bo ta. Si bosnan tambe pidi bendishon di bosnan, bosnan ta yega. E papia Asi kos ku nan redu, no disi ku disi sa. ku bòbòshi, je komt niet klaar, shonnan. Nòmber di Tata, Yu, No. Spiritu Santu, amen. Bosnan ta gana gloria. Pero si bosan sigui hasi redu ku Bomboshi, ku Antonieta, ku Crisma, ku kende, ku kende, je komt niet klaar. Nos ta kla kaba, nos por muri bai. Nos ta kla, nos por muri bai. Pasobra m'a logra, m'a lucha. E, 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 e case tabata ta net e chere asina ki pa hasi abo nervioso riba e bolo. Anto un bia mas, prome ku bo sera, kòrda, Kinderdagverblijf Het Kinderpaleis, esei tabata den Sun Valley. Baby Dream Resort, puntra, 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 tabata den Sun Valley. E botik ku mi tabata tin tabata den Penstra. Nos a bai Venezuela ku Sonny Tours, bende, kumpra paña ku stof, sandalia, bende. Kiko mas Sheila, bo a lubida algu? Bende menti piská, tambe m'a bende piská, nunka m'a sinta ketu, pasobra mi bida no tabata interesá den bida di nun hende. Bani nos kas ei, Tur rende ta, cuando mi tata biba na Brievengat, tur rende tabata tin diesocho aña, diesnuebe aña, nos ta tin e tempo ei, tur rende tabata tin rijbewijs. Ami so no ta tin rijbewijs, pero mi ta tin e auto si mi kachipin, boca chica, boca chica, boca chica, boca chica, boca chica. Bo sa comprende? Ke men esei ta Antonieta busca pa sa, no envidia, no envidia. Hopi bia bo conoce hende, Pero bo no sa su historia. No traha historia pa nun hende, pasobra den final di e buki ta bo tin ku ser'é, anto bo ser'é buki po den manteka ku a para ku bo mes nada. I kòrda semper na final promé ku nos sera di tur kos den bo por a baha e kamera un tiki? Sí. Promé ku nos sera nos kere yama bo danki pa e sintonia i kòrda abou no ariba. Mi ta mi ta gusta kos abou. Mi ta gusta kos abou, si, un tiki abou. Kòrda na final di semper, den tur kos ku nos hasi, no importá kuantu hòmber bo tin den bo bida, pasobra na final di tur kos, òf no, bo tabata tin den bo bida, pasobra na final di tur kos, e altar ta abo su altar, Ta bo mester sa kuantu sakrifisio di misa bo ta pone riba dje. I semper kòrda den bida no ta na SVB ni no den seguro so bo ta haña penshun, kòrda semper semper bo mester kumpra na final di bida penshun di bo virjaina. Danki, pasa un felis mañan ku Dios ke. Nos tin señora Elisena den nos programa, masha masha dushi mes, anto laga nos bisa te mañan ku Dios ke pensando kon bo ta hasi kobra penshun di bo virjaina. Chichi. Bounce, bounce. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal, e por ta un.